Hola a todos, el tema correspondido fue lluvia de ideas. En él plantearemos nuestro caso. Las integrantes del grupo son Lizeth Vanessa Forero Ortiz y quien les habla, Sara Lizeth Sáenz León. La comunidad es una agrupación organizada de personas que se perciben comunidad social, cuyos miembros participan de algún rasgo, interés, elemento, objetivo o función en común, con conciencia de pertenencia, situados en un área geográfica determinada en la cual la pluralidad de personas interactúan más intensamente entre sí que en otros contextos. El diagnóstico comunitario se realiza con miembros activos de una comunidad y cumplen con características las cuales fueron mencionadas anteriormente. Es una agrupación organizada de personas que se perciben comunidad social, cuyos miembros participan de algún trabajo, interés, elemento, objetivo o función en común. En el entorno familiar de la señora Diana Karine Álvarez se ha podido evidenciar trastornos de maltrato físico, verbal y psicológico por parte de su pareja sentimental, Diego Martínez. Pues básicamente no es el entorno adecuado para sus 3 hijas, las cuales 2 de ellas son de la señora Diana y una de ellas es del señor Diego. Todas las 3 niñas no se encuentran estudiando. El señor pues presenta graves problemas de alcoholismo, ambos trabajan, pero cuando el señor sale con sus amigos a beber, llega a su casa y maltrata a la señora Diana Karine, como lo mencioné anteriormente, física, psicológica y verbalmente, delante de sus 3 hijas. Esto provoca claramente un problema mental, psicológico y emocional para todos los integrantes de esta familia. La solución e intervención, en este caso por parte del trabajador social, sería a través de una entrevista en la cual se le brinda la oportunidad a la persona de dialogar acerca de su problemática y contextualizar acerca de lo que está viviendo la víctima. Aparte de esto, pues podemos observar los factores que influyen en esta problemática y se considera pues si la persona está de acuerdo con realizar la denuncia pertinente o acercarse a las instancias como lo serían los juzgados, la comisaría, etc. También se toman en cuenta pues diversas redes de apoyo que pueden brindarle una ayuda a la persona que está viviendo violencia o maltrato, ya sea físico, psicológico, sexual, entre otros, para poder sobrellevar además la situación. Y como trabajador social se debe tener objetivos claros que permitan pues brindar como una solución a esta problemática, como lo sería la identificación del conflicto.